Paghigugma ag paghidait kinyo, mga kaigmanghuran, kabay nga una kamo sa mayad-ayad gid nga kahimtangan. Una ro amon nga pagrespeto, ag ro mabahaw namon nga katahuran sa kada isaea kinyo nga nagapadayon sa pagpakig-iba sa rondaya nga programa, nagatan-aw ag nagapamati katon sa kabaeakan. Ako si Allen Double Alpha Alcedo, nagabalita halin riya sa banwa it Kalibo, sakop kong probinsya it Aklan. May mga pilang bato nga mga kasimanwa naton, may akon nga mga kakilaeang mga motorista nga taga riya man sa Kalibo nga nagsapuy sa programa ngara ag nag-share sanda kakon ku andang mga mayad-ayad nga naeksperyensyahan samtang sanda nagaagi sa mga mayor nga karsadahon riya sa aton nga banwang Kalibo. Ag ako hay nagakonforme man ngani, ay mismo ako naila man mag-agi makaron sa aton nga mga mayor nga karsadahon riya sa banwang Kalibo. Mayad-ayad gid, no, sa aton nga pag-agi kara. Kun ano man nga mga saeakyan ro aton nga ginamaneho o ro aton nga ginadaea. Gawas ko mga street lights nga nagapahayag sa aton nga mga karsadahon, hay may una pa makaron nga dugang nga nagapahayag sa tunga ko aton nga mga karsada. Ag nagapasaeamat ro programa ngara, nagapangimbulahan sa bag-o nga administrasyon sa pagpamuno ko aton kaeangdon nga alkalde it banwang Kalibo nga si Mayor Juris Bautista Sucro ag sa tanan nga mga opisyales. Saeamat gid, Mayor, ay may una kita makaron nga napan-uhan nga bag-o. Raya ngara nga paggubong ko mga nagahayag karon sa tunga it karsada. Ginatawag ron nga LED Road Stud Solar Powered. Ag ruyon hay haeos matapos eon. Ginatawag ron nga cat eyes, no? Nagabulig agod nga mapahaganhagan o makalikaw sa aksidente ro mga motorista kon gabii. Sa mga crossing, sa mga intersections, nagabulig giya, nagatao it signal, hazard warning sa mga driver kon gabii. Eabi gid kon madueom ro daean, madueom ro karsada, ag kon maeain ro tiyempo. Rundoy ngaron nga solar road studs o LED road reflector hay nagahayag ron automatically kon madueom o gabii eon. Pero dapat kuno hambal ko iba, hay steady ta ro paghayag karon. Bukon ta't nagaigpat-igpat, kundi steady ta imaw. Pero may una abi nga ibang nahagubong eon sa kahabaon kong Archbishop, ag sunggo dikato sa may Silaserna, pawaea eon ngani sa may Silaserna, mapawaea man don sa 19 Martyrs, ay ro palibot kuno it Pastrana Park ngaron hay butangan gid ron it duyon-duyon nga iwag ngaron sa tunga. Ag dapat ron hay sige rong paghayag. Makaron, raya ngara nga mga observations hay nakikita man ngani naton. So, nakatiyempo ako, sanggabii, nakaagi ako dikara sa daean it Archbishop, una ro mga tawo nga nag-instalar ko rondaya ngara nga LED road stud solar powered, ag akon sanda nga ginpangabay nga kon mahimo ay i-explicar katon para masabat ro mga pangutana ko iba naton nga mga motorista, no? Ham-an nga nagaigpat-igpat ag nagakapaeong-paeong. Suma, abo ra anda nga mga spekulasyon, basi mana kon gakapaeong-paeong ay kon mag-agi ro saeakyan, naga-vibrate, ag naapektuhan rondaya ngaron nga nayang ginyubong nga iwag, no? May eksplanasyon ta kara sanda, eh. Bukon it duyon do dahilan. Aton nga pamatian ro ginpahayag sa programa ngara parte sa rondoy ngaron nga napanuhan. Ako karon sa kanto it Veterans Avenue, Archbishop, sa prente eamang ko munisipyo, no? Pwede masayran imong pangaean, Brad? Ryan Obiso, sir. Oh, hay, iya ko hay abi-abi ro nagakangaw, no? Padayeg gid ro atong kalye, mahayag. May aton ngarang gaigpat-igpat. Hamat nagkaigpat-igpat ro kuan ngara? Matatama, ano, sir, street light, kaya masyadong masilan anang sensor. Oo. Kaya ginbayluhan namon imaw it bukon it, ano, bukon it masilan gid. Okay. Kaya abi, nagakaparong abi, oh. Bukon parehas iba. So, kon tamaon imaw it iwag halin street light, naga-reflect dikara sa... Gakaparong ra imaw. Gakaparong. Kaya igpat-igpat imaw ngaron. Oh, bukon ta sa vibration ko saeakyan. Bukon. Oh, aba hay, abo ta ro inyong bayluhan kara ron? Tanggalin man lang, sir, dahil pilang bilog man lang do street light gid. Oh, basta tamaan eang imaw it street light. Tamaan eang gid imaw street light, kaya gakaparong imaw. Gakaparong. Bukon parehas, oh. Iba kita raw, ano. Oh. Ay, gabalik pa ta rayon. Dapat ta karon hay indi ta magkakaparong. Indi kita magparong dapat imaw. Parehas karaya, oh. Oo. Bisan may tama imaw, natamaan imaw street light, di imaw maparong. Oo. Bukon parehas karaya, parong kita ra imaw. Okay. Hay hamat do it ro hatakod? Ay, wa man namon abi na kuan na, sir, nga maparong gid imaw sa street light. Wa ta agi hasayuri naton nga nag-epekto ro street light dikaron sa iwag ngaron. Oo, sir. Oh, hay hin-o matapos bayluhan, makahingabot sa opening salvo? Ay, abot ra, sir. Abot man ta imaw dahil 12 bilog man lang yata ra, 15. Oh, hasta didto sa punta gid. Sa punta. Okay. Pila man ang mga kapit lima man. Okay. Ay, salamat gid nga abo, ha? Yes, sir. Thank you, thank you. Mao ron ta gali, no? Oo, sir. Ro anang sitwasyon kara nga nagaigpat-igpat imaw, bangod nga nagatama kuno ro iwag ro hayag ko street light. So, ginabayluhan nanda. Bukon ana it masinghan nga nagaigpat-igpat o gakaparong-parong bangod ko vibration it mga saeakyan nga gaagi dikara. Ayan. Ro rayang kapagparong-parong hay wa sa street light man lat-a ro kawsa, no? Oo, sir. Bukon ana't sa iwag ko saeakyan. Ay, pati man do iwag saeakyan, sir. Oo, oo. Oo man imaw it iwag saeakyan dahil pag mahayagan imaw it iwag saeakyan, ay gakaparong man imaw. Oh, ngani kon tamaon imaw it iwag it mga saeakyan nga nagaagi, hay gakaparong-parong man. Oo, sir. Kaparong man dayon imaw. Okay. Ba, okay. Sini imo hay halin sa Archbishop, diretso dikadto sa may Rizal, sa may Laserna, palibot sa plaza. Inyong ginabutangan. Ano pa ro rabinlan nga lugar wa ninyo butangi? Kadto lang man sa plaza, sir. Okay. Hay, kon mao ron do sitwasyon, raya hay, kon tamaon ta't iwag tanan gali ro mga duyon hay, kundi inigpat-igpat ta tanan don. Oo, ay, kon bukon man, mahayag ron nga mayad, sir, do iwag parehas karon, wa man imaw gakaparong. Depende man abi sa iwag man saeakyan. Oo. Mahayag gid nga mayad do iwag saeakyan, eh, kay gakaparong imaw. Parehas karon, sir, wa man imaw gakaparong. Okay. Okay, sige. O, dahan kamo, ha? Okay, okay. Thank you. So, abo gid nga saeamat sa aton nga mga igmanghod nga una ron sanda kon gabii naga-instalar o nagagubong karon dayon ngaron iwag. Anda man niya ginabayluhan ro dato nga mga nagaigpat-igpat. Sa pangutana kon hin-uno matapos, hay matapos gid kuno ra, sir, mana sa opening salvo it aton nga Ati-Atihan Festival for the year 2023. Saeamat nga abo sa inyo nga padayon nga pagpakig-iba sa programa ngara, padayon ninyo pagpamati ag pagtan-aw. Ag saeamat nga abo man sa aton nga alkalde, kay Mayor Juris Bautista Sucro, sa aton mga opisyales, kay ayad do aton nga plaza makaron. Kahayag-hayag. Kanami, kayad-ayad kita. Kahayag nga mayad. ro aton nga banwa. Hasta uman sa uman, sa aton nga pagserbisyo kinyo. Ako si Allen Double Alpha Alcedo, halin riya sa banwang Kalibo, probinsya it Akean, sa gihapon kabay nga una ro pakigugma ag paghidait katon tanan.